What do you think then? Muidu mingi 200 nii. Ilma madratsita. Kuulti, mis selle hooli siis? Ma mõtlen, muse elististame. Nii? Küsid mulle, et kui see sõpra ei ole, kes mulle, mul oksele auto hooli tehitab. Kui ma ei tea. Tšau! Tšau! Eri pelle. See on oska. See on vette.